Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík, 12 mac, 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú zoruri ziín aijja Rohingyar hál hoçé, yíanoré tuaibólla bicí kiyalor uore, aijja Rohingyar hál honnót mazé óibo de, yían, incáalla duñriyóre héddur foijjonto foóñsibólla kucíc goríyum. Baki hoódde añí hoói zaiyum bóde héçe, añár hotá nái yían. Ónora zar zar faida tete goríba. Rohingyar hál hoçé hoódde cis yíanoré dase beggúnottú tua foribó. Rohingyar hál hoçé cis yíanoré beggúnottú tua foribó. Cúruttu lóti zeddúr foijjonto hoói zai fari. Ekkán cis asé, añára Rohingya zatottí organizationor obáf nái de, subhánallah. Allar mazé aró toufik douk. Organization partor honó obáf nái. E decót zenten Yuruf Amerikar mazé zon foti, dui zon foti, fañs zon foti, tin zon foti organization. Toi, ikká Eciyar uzu hísab hamíba organization system no de, Koubaing Guang beggún uikká organizationor system de talla buliyóre, híkka bicí organization goré, añárar gíniyo bicí goijjé de asé gorér. Organization gorónor motolob óilde añárar ham age loiyum. Ekzonottí ekkán issue bos. Zeto organization bicí óibo, eto zonottí eto uán issue foida óibo. Organization ekzoinna ekzoinna honó ham nái. Duniya yíanot mazé ekzoinna ekzoinna honó ham nái. Bekkún bor bañdíyore zodi gorídde óile añárar bicí ham asé. Bicí kissú goríbar asé. Duniyar mazé nombor 1 Rohingya business yían nombor 1. Cahe ham yían Rohingyaye goré, cahe ham yían oinno zate goré. Duniyar eto koumor bútore ze honó uggúa zate goré. Rohingya business sobse big business, ehón óilde sobse bicí dhoóñr business. Tóile en hoilé añárar e businessor bútottí maincé de añárare loiyóre business gorér, kiyé news solar, kiyé YouTube solar, kiyé accounting solar, kiyé de asé website solar, ar kiyé tara kisim kisimor business ókkol solar de asé añárar. Mani ki duniyar bazar fora uçá dó añárar uore ógiyoi ehón. Héndilla mamela óiye. Toi añára hodún eçe bútore zettót mazé fottí telonor bor fata hísafe añárar hál hoçé, añára yían tuai sainna náki fainna hoódde cis yíanoré yíot foijjonto foóñsibólla onorattú waiting ot táka foribó, añí yíot foijjonto onorare zodi faridde héddurot foóñsaiyum incáalla. Añárar hál. Añárar zatottí bicí organization, ekkán organization mani party eri. Eggúa organization ot óite fare 200 manúic asé, óite fare dui zon manúic asé. Tóile ze honó uggúa organization e ekkán point dóri roiyé, añárare zulum goijjé de yían. Issue r sáñte, document or sáñte, añár sasato báiyor, zeçato báiyor, talato boin uggúare Bormar military ye bola zuri rape goijjé. Yían íbaye mozbutir sáñte, document or sáñte dóri roiyé. Yían añálla ham goródde. Yían ki goródde? Ruáingalla ham goródde. Añí yían dórite ki de hétolla? Kobi kobi añáttu Ruáingar special channel dhoóñr dhoóñr asé de, website ókkol, blogger ókkol asé de, ki añár hañsé ekkán special mozbut asé. Unduijjar ekkán hásiyot asé, meçi kúndiyóre kuri faron, ítattú duwá dat diyé de Allaye, unduijja siyon siyon dat, en hoiyóre siyon siyon dat íne ekkán hásiyot asé. Duwá dat diyé de íne. Tóile website zettót añár íba organization cóñçor boitta cóñço, añár íbar ekkán hásiyot asé de yían añí dóri roiyí. Añár talto boinor, sañto boinor, zeçato boinor, añár ekkán. Yían berháti ói. Tétolla beci organization zettót beci óiye, zetót document añárar bútore mozbut óiye. Iín ki gorídde? Iín añára bekkíne ham gorídde. Bekkíne koumolla ham gorídde, en hoidde añár nizolla eriya koum mani añí udda bútore añár nizolla ham gorídde. Kobi kobi endilla yó lage de, añár gán beci, añí beci dhoóñr gorír, ó ar beci ki gorédde? Arkan Time e ki gorédde? Arkan Today ki gorédde? Añí ene bekkín gorídde, bekkín añí ene hoóidde hotá. Kiyólla? Añár bútore ekkán unduijja, ekkán unduro duwá siyon siyon dat, ekkán íbar, ítar ekkán hásiyot asé, ítar ekkán Allaye kuwot diyé siyon dat, ín loi beci duniyar meçi kúri kúndi félai fari íti. Gas. dhoóñr dhoóñr gasór mal haçi félai fare íte, unduijjar dát ín loi. Toi hétolla añár uggúa sóñço organization óileyo, aññí gán, aññí zeddúr fari eddúr gorí raikki de hétolla, dhoóñr gínor uddá hácot no lage kiyá, aññí yó ham gorí de hétolla. Toi añárattu dekka mare de hásiyot yián sobsete behétor foila cúrut féidom. Aññí eén mozbut document dóri táikki, ar bicene ki gorédde eén hoódde, cis ekkán endilla ekkán hotá ekkán aiyé de, mani ki, Nur Fatté gila ki gorédde, añára ana hóbor hoóidde, híbaye gob dedde né. Eilla hodún ínoré eri felom. Tóile ezzonor uottú ezzone sóri maridde kiyólla, hode itará ki gorédde, ham de itará ana gorédde, itará ki gorédde, itará ana gorédde, mani añár gán dhoóñr lagedde, aññí bicí ham gorí fán lagedde, yían koumor ham gorídde hétolla. Zar gán tattú dhoóñr lagedde. Hámaká gorídde hétolla. Aññí yó bicí mehénnot gorídde hétolla, añár gán bicí dhoóñr lagedde añáttu. Ar ezzonor gán bicí dhoóñr híbattú lager. Híbar muúntu añár gán kessú no, añár muúntu híbar gán kessú no. Añára endilla zite fate ezzonor muúntu ezzonor kessú no, en hoóide, yíanor motolob óilde ki? Document añár gánó hás, tuáñr gánó hás. Aññí gorídde yíano koumor ham, tuñí goródde yíano koumor ham. Aññí zendilla dilor sáñte gorír, tuñí añáttu baré dilor sáñte gorór. Iín óilde hodún hás. Mani ki, ham gorídde yíanor hodún torika. Aññí dilor sáñte gorídde, tuáñr gánoré noór fán laadde mottí. Lekin tuñí hoódde, tuñí aró dilor sáñte goródde hétolla, mor gánoré tuáñttú noór fán la, ítara ki ham goríbo, añára gín ene esbat mozbut, document mozbut. Héndilla lagedde. Tóile añára ek fathoré ek fathe deí no farar motolob ówa. Mani ítara ki ham gorédde? Organizationor mazé ki asé de? YouTube e na beggín ham. YouTube e ki ham gorédde? Website e na beci ham. Website e ki ham gorédde? Blogger ot beci ham de. Ekta system eri. Te endilla endilla hodún torika banaiyóre añára ham gorír. Mogor añárar bútore ki asé de? Itaré uite dhekka mara, itaré ite dhekka mara, endilla endilla eri tura, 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 tura. Beci no, 5% anbon. Hodún? Cótot mazé anbon ho percent? 5% anbon, anbon, 10% anbon. Añára 90% zuk. Ruáingga ho percent zuk? 90% añára zuk. 5%, 10% anbon de. Mani ki, zut sára de. Kiyólla? 90% zut, añára plus goijjá de kiyólla? Ham ekkán, issue ekkán, torika ekkán, goríyum de ekkán, din ekkán, hotá uggúa, beggín silsila ek dhoilla, ek nosol, étolla añára 90% ekkán de, 10% bezuwot de. Añárattu yíane tuáñre dhekka maridde aññí. Tuñí añáre dhekka marodde, zubane, yían loi, ei 10% yían loi. Añárattu hé 10% yíanoré Allaye milabok bas, cis yían milibó de acá hom. Kiyá, bekkúne dilor sáñte ham gorídde hétolla, ar ezzonor gán cóñço lade. Tó Allar ma toufik douk, bekkúne ham goró, ham yían. Dusra point, yían ham gorédde yíanor silsila yá. Añára ham gorídde, daf gorídde, mehénnot gorídde, esbat ókkol, document ókkol zoma zoma gorí raikkí de, yíanor ekkán ki? Añárar beci gila ful yían. Yían óilde añárar gila ful. Tóile aiyó Ruáingar hál. Ham goródde yían honó Ruáingar hál no. Ruáingar hál roó giyé óre. Añára bekkúne ham goríyore ham hoddúr logí de. Decóttu lota señsai, señsai, señsai. Aijja ho bosór señsai. Añár purbo murubbi ókkole señsaiye, yíantu añár baforé di añár bafe señsaiye, añár dadaye señsaiye, bafe señsaiye, aijja aññí señsai. Ham yíanore señsai señsai hoddúr logí de. Duniyair kuçor fuañ mazé. Ham yíanore señsai señsai logí de. Hone, añár purbo murubbi ókkol zedukkún asé, Bi Jafor óite cúru goríyore, zeto foijjonto aró yar ageyó lidar ziín asé, yar foroforti zedún lidar ókkol asé, bekkúne ham yíanore ekkí rokom goríyore señsat de. Bekkúne ekí, 90%, añára plus ho percent, 90% plus, añára zuk gorí dikká. Tóile bekkúnore Allah rahámot gorók, duniyai gittú furai giyé de, iínolla dua goró. Ane walalla faiyese bolla, ane wala eda asé, ham mumike bec gorí faribólla kucíc goró. Tóile añára 90% zuk zudi aiyér aijja hoddúr logí de, aññí foijjonto foóñiccí, aññí señsaiyóre hoçé logilam, international court or mazé. Zeddúr kucíc gorí fari, Rohingya business, international court ot zaiyóre, aññí Rohingya, añár issue r uore mokoddima soledde. ICJ r mazé. Mamala soillé 3 din. Mamala soillé 3 din. Mamala hotá hísafe, añára de ek to ki Islamor zita, dusra de ki añára nuksan háiyoré zita, aráiyoré zita ówa foré hoddé uggúa. Añára de Islam, moillé bála, basilé bála. Báicarot uggúa morotfua ye hoda agilé cúna, fadilé hoddé tuán. Toi mutilé bóle híra mutta zore en hoddé, yá harbari beéndile añára báicar morotfuaindór dóilla Rohingya zati gúñra. Añára zeén goijjúm goijjúm, duniyair mazé yían bizines, yían ne silsila. Harbar endilla óiye dé, Rohingya harbar. Toi añára de asé duniyaittú morilé añárálla faida. Musolman de étalla Allar ma kobul gorouk, añára duniyait basi táile añárálla faida. Musolman de étalla. Tóile añárar cánamú 3 din foijjonto ICJ kuthot mazé soli giyói. 3 din, korib 3 din soli giyói. 3 dinor mazé aijja bout din foijjonto, korib 2 háfta foijjonto zargói. Aijjó añárar honó hísab no aiyér. Éçe ar hotá zedún añára fúinni, fúnafúni óiye, iín bekkúnor mazé añára nuksan háiyoré zita. Añára hoddúr zita, añára nuksan háiyoré zita. Toi nuksan háiyoré zetót añára ziti giyí goi, ehón añára zita order a foredde. ICJ ttú ki gorá foredde? Genocide Watch, ítara hoódde ki, tuáñra de asé ítararé genocide goijjó, tóile añára yar dhoilla document failam. Statement or hísafe, guñça committee hísafe noó de, étalla bóliyoré mozbut noó, lekin añára uggúa document failam, chairman e hoiyé de étalla, uggúa accás failam. Añára ze boitta fari, hók nuksan háiyoré hók ziyán asé, yían nuksan sabut gorí faribólla bóliyoré, añára yíanolla zita duniyair muúntu faigilam boi. Ehón hailla foóru toóru cánamú fúnaibou. 10 din, 5 din baade, háttar bútore, ítara de asé zeddúr fare eddúr fúnaibou en hoiyé. Toi fúnar de eçé, fúnaile añárar hál hoddúrot zaibou? Añára zita ói zaiyum boi diba. Añárar hál hoddúrot zaibou? Añára de ziti zaiyum boi. Tóile híyan zaiyóre foóñsibou goi de hoçé? Zita habos híyan, añáráre zita habos ekkán nela dibou. Hoódde yíanore 2 háfta añára entezar gorí de, hálot ki óiye, añára faisi né, añára faijjí né no fari, en hoódde zita habos ziyán asé, zita habos híyan añárálla nela dibou statement, ICJ. Statement nela dibou de yían, Bormáye agóu no mane, iyóu no manibou, fore zaiyóre no manibou, endilla hodún ítarattú banai roiyé. No manile mottor habos yían añí zagói, tole fori zagói. Zedún mamala e foijjonto no mane, í habos tole fori giyói de. Hínor ar honó ulluk nái. Noiya gorí fata ar uggúa algai abbar cúru. Buddí. Héndilla. Tóile añára habos yían loi hoddin no duñriyum, statement yían ziyán nela dibou, híyan loiyóre añárattú za foribóu de hoçé, añárar gín mamala, Bormáye hoilé mottor no manibóu, hoói diyé, úkke eri hoódde Bormár mazé asé, Lawa Kouzimu, íte hoiyé. Decóittare kanun buzá diyé dé. Hoódde ICJ ttú ziyán cánamú ekkán fúnaibóu, yían añáráre ziyán niki ekkán faisala ekkán fúnaibóu, faisala yíanor mazé añára hóñçiyum. Añára hóñçiyoré hoçé zaiyum? Mamala yían añáráre uore ammíng cá goríbou. Añárar uore ki goríbou? Bormá sorkaror uore ammíng cá goríbou, mane order dibou. Tuáñra ene, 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 ene goró. Toi tuáñra nuksan goijjó, insaniyotor nuksan goijjó, ziyán goijjó, goijjó, añárar uore ammíng cá goríbou, añára yían no maniyum. No manile mamala yían hoçé zaibou goi, hodo sída Security Council. UN or zibá niki R2P asé de fouji asé, zaga yíanor gurat foóñsibou goi. Ziyánor Security Council. Héçe foóñsibou goi, Luncire Council. Héçe foóñsile goi, añára hoddúr zait fari. Úkke eriye hoódde, héçe gile mottor, añáralla Russia, China, keéngorí roiyé, thíyai roiyé, engorí ere, uor mikká gorí sairi, hoódde, bana Bormár mamala sairó mikkátte honó mikká hál nái. Zeçé óuk goi honó mikká hál nái, gorí ere hoçé aforibó, Luncire Council mazé ICC court hoódde yíanor mazé fulis nái. ICJ court hoódde yíanor mazé duwá daraga ódda nái. Ukil asé de. Taráre sói goróinna manúic uddá nái. Mane ICJ court hoódde yíanot. Tóile bana fulic asé de hoçé, Luncire Council mazé. Security Council or mazé fulic asé de. Tóile éçe bettó manúic asé de hoilé añáráttu mamala zaibói hoçé, mamala foóñsibói. Kiyá Bormáye no manibó de, úkke eriye nize baze hoór mamala hoçé zaibói goi, hoódde Security Council ot foóñsibói. Security Council or mazé Híyan sit buking goijjá, ezzone gán ezzone bút ói no fare, Security Council hoódde híyan ki de, bakcal. Híyanor mazé baiccáyi. Híyanor mazé ezzonor sit ezzone loi no fare, ezzone loi ezzone házarot gorí no fare, hítara goríbo de maincólla ek aza. Toi híyanor mazé fañs zonor kút goijjá fañs zon, golai loibo 11 zon. Tóile beggín óibo de 16 zon, 15 zon, 16 zon, 17 zon endilla. Ehón Bangladecó asé fúañti, ehón 17 zon. 17 zon ín allíya bodolat táibo, lekin fañs zon tuthule no bonibo. 11 zon bodolat táibo, 12 zon, 11 zon. Tóile fañs zon tuthule no bonibo, ítara zar zar kursi loi tete boi táibo. Héçe ze fañs zon boi táibo, héçe dui zone añárar uldha. Racia de Caina, ín añárar uldha. Mamela diya kintu faisala óiyore, añára fais ói, añára ziti, añára kas ziba faiyí, medal kuwa ziba faiyí, híba loiyore añára oçé foóñsir goi. Kúci óilam dua. Bormare hoiyé motto tuáñrare iín fúna foribó, ar no fúni yián goillé motto furai giyói, kaáni halas. Yián mamela, yián maiddome zaiyóre hoçé zaibo, Security Council ot foóñsibo goi. Héçe foóñsile goi, héçe 16 zon, e bosór 17 zon asé. 17 wan dec asé. Fañsán guarantee, 12 wan unguarantee. Tóile hítarar éçe bútore mamela ibá bút abbar hocalai mocalai abbar solibó. Bormar uore abbar amor goríle kessú, uitará dunúzone abbar tháic, tháic 50 miliyonor dóre mari dibó. Noni, bidu mari dibó. Bidu mari dile mottor fitini yiántu nirolot fori zaibo goi mamela. Tóile nirolot foribár agottí añárar hál ki? Babbáiya negana guccí farailla arailla ókkol yián hoiddé. Añárar hál ki? Uggúa beçiyaindor bank balance hoóde híba bóle beçain. Beçi uggúar thiañ beçai boilde beçir thiañ. Bana ATM ottú thiañ gúri lon, zebottú thiañ lon, hóssa goron, zebottú thiañ lon, make up anon, zebottú thiañ lon, en goron, ibá ATM. Ekkán decór refugee óiye de, ekkán decór refugee, arekkán decór mazé refugee aiccé, ibá óiye de e decór ATM. Tái táiyore ekka beçaindor théng thungo siba fore dil rakíbolla bóliyore, noóile ham no, rogomor siri password golot ói zagói en hoddúa. Tóile ekka Security Council or ATM óiye de honnán? Borma. Kiyólla héçe ATM híbattú diyán dece, Bormattú diyán dece thiañ nelai fare de rogomor siri password loiyore. Uggúa Racia, uggúa Caina. Rogomor password loi diyán dece Bormattú thiañ nelai faribó de. In Security Council or mazé password. Ta añárar hál de duniyai bekkúattí ziti titiyore, añára aijja ho bosór zititte, 70 bosór zitidde. Añára 70 bosóror mazé, 70 bosór fán ziti, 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 aijjó zitilam. Hailla ziyán statement neelibó ICJ court ot, éçe hailló zitilam. Tó añárar zitilé, uitará no manilé, mamela oçé uçíle goi, héçe uitará bidu maillé, añárar hál de fitino doijja boni zaibou goi. Yar agottí añárar hál ki en hoiddé. Fitino doijja boni zaibou goi. Héçe uçíle mottor uitará bidu maribó. Héçe zudi 15 wan decót mazé, 15 wan, 16 wan, 16 zon manúic asé de híine, ezzon naraz óile ham yián pakka no óibo. Bút goríbo. Ó fañs zon asé de híinte ezzon naraz óile ham yián pakka no óibo ar. Ítattí razi ói aá foribó. Te hál ki? Añárar hál ki? Añára to barbar, barbar zitir. Zitiyore ziyót mazé zita fore, yíot no zitir. Ziyót no zita fore, híyot añára zitir. Duniya aga gurattú 70 bosór mula zitiyore añára Security Council ot foóñsile, ICJ, UN Security Council ot zodi foóñse dóile, foóñsar fóti fóti añára zita ziyán asé, híyan yían mazé da asé faza zulab háiye fán ói zagói. Buçum guriyore lami zagói. Zeddúr tez guri aibó aiyók, híyot zaiyore lami zagói. Bom guriyore cetta guri fele. Dahait, dahait ta zagói, gunda gunda táa zagói, añára kessú gorí nofarí ar yótai. Tóile hé yótai kessú noóite añárar hál ki? Añárattú ekkán hál táa foribó toó. Añára ekkán ki goríyum nogoríyum hoódde ekkán hál nai né. Añárattú ekkán hál táa foribó. Kiyólla yót zailé mottor hítara biçu marilé mottor malmala faní. Ar ekká gorí mati uçíle ar decé maille mottor abbaró faní. Añára ara bosór thiañ ziín kúci óilam, ara bosór thiañ ziín kúci óilam, iín kúci iín ebbere nissú nabut óigiyoi. Hámaká maribó. Kiyá ó keñre hoódde íte decóittare agelóta buzái diyé ciyá. ICJ ttú zetót mamala añára nomaniyó moçó uçíboi, héçe zetót añárar mamala míñca goríbole mottor, añárálla hotá hoilé mottor, ítara yían gorí dibó. Te añárálla matoiya manúic asé. Goríle mottor añára ziti zaiyum bó, añáráre ar kessú gorí nofaribó. Ze ziyót asé yíot táikkiyum, moredde íte morer. Abbar giyói 10-20 bosór moddima abbar anógoi. Híyar agottí, ó arailla farailla decóitta Rohingya zati báiyain ókkol, zetókkon foijjonto añára uggúa soddaror fice no aiyí, íba zibá óibo goi. Íba ki, íba ki? Híba zibá óibo goi. Ekzonor fice zetókkon foijjonto no aiyí, zedún organization asé, mor uggúa antazor hotá. Zedún organization asé, zedún fordon asé, zedún fat asé, zedún tat asé, las asé, first class edde third class, last class or zedún manúic asé, iín beggún zodi añára ekzonor fice no aiyí de óile, uggúa maincór fice ek awazor mazé no uçí de óile, añára zaga yíanot zai fitino faní ói zaiyum boi de, yían mumikká dahá zadde. Hé hísabor uore ekzonor fice aibólla manúic íba zibá óibo. Allar mazé híba tuáñró banait fare, moró banait fare, itaró banait fare, itaró banait fare. Héndilla ekkán añáráttu hál híanor rasta ekkán héndilla añáráttu gorónor zorurot asé. Yián aññí beci buzíyore héddur foijjonto buzí farir. Rohingyar hál. Kiyólla ehón hál monti mori zaiba golla bana mazótti ekkána gorí gaib asé de. Rohingyar mamala fura zaiba golla ekkána gorí gaib asé. Ebbare saf saf, eçé kiyóre kiyé ar hoibólla nái. Kúci mori, ene kúci mori ziyán ekkán unti añára háraiyóre, háraiyóre zitti. Añáráre rep goijjé, en goijjé, on goijjé, hen goijjé, en goijjé, en goijjé, in bedún goijjé. Ene kesa maijjé, fuana maijjé, maijjá maijjé, zendila maijjé, hesa hosóra dofon goráiye, in bekkúnor mazé añára zita. Háraiyóre zita duwa. Ma hárai zita, baf hárai zita. Hé cis ín loi uñót zaiyóre ziti nofaridde óile, hé sulat añára hoóñikka zaiyum? Añára zaibar rasta yían hoó? Yían odde mori giyói. Zaga yíanot zaiyóre añár zedún mamela moddima hotábattar asé beggún finic. Ar nái eçé. Hé sular mazé añáráttu uggúa soddar bicí zorurot óibo hamolla. Añáráttu eggúa mozbutor giyar bicí, bekkúne miliyóre uggúa mozbut komitir bicí zorurot óibo. Híba zibá óibo goi. Manúic híba zibá óibo goi. Ubók, híbók, ibók, ibók, lal, hala, dóla nobasíyore añára hítara goríbar agottí añáráttu héndila mozbut óiballa buliyóre bicí zorurot asé. Ham nogorír en hoiddé no, añára bekkúne ham gorír. Ham aññí tuáñttú baré bec gorír fán laat dei, tuáñttú baré bec gorír fán laat dei, hétallai tuáñr ganoré cóñço laat dei. Mogor tuáñttú tuáñr gan bec, añáttu añár gan bec, duní zone ek moksód, cótkara 99 point plus. 10% ziyán asé, yíanoré añára plus goríbolla kucíc goríye na beggíne. Añára zaga uánot zaiyóre fítino nohóñçibar zu. Maincé goré dé yíanor uore añára tali mari fari dé, nize ekkán kessú gorí nofari, ekkán kessú goríye na. Maincé goré dé yíanor uore añára beggúne goríbolla kucíc gorí dé. Maincé goré. Hár ekkán cis maincé gorér. Añára kessú nogorí. Hóbor hoité hoilé, Bormaye en goijjé, Raciyaye en hoiyé, Amerika en hoiyé, Koriya en hoiyé, Thailand en hoiyé, Malaysia en hoiyé, en hoiyé, en hoiyé, de, de, de. Awas uggúa diyére, de, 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 awas uggúa diyére, hoda aijjar, ei durma hóbor furai giyé, aró noiya hóbor loiyóre muúnti aiyér. Lekin añár hóbor hoó. Aññí ham goríyoré, añár koume endila ham goijjé dé, yián eddúra. Húda tuai feñçaiyóre añára foriyaré dirgói de bisar. Tuai feñçai añára fori. Hoikká goríle añára uggúa sistem gorí fariyum, hoddé oddúr no zaite aijjó. Aijjó fotót. Añára aijjó fotót, añára háraiyóre zita. Hítarattú hoó no foribó. ICJ olattú, international community hoó no foribó, añára zita. Añára zita. Lekin añára zita de yían, tará abbar zitattú añáráre hóñçai dibo de, híyan no hóñçaban, añáráttu kucíc hoikká gorí gorá foribó, rasta yían tuwó. Yían bicí behtor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kucíc goró báiyain, mamala bicí baiththá. Yíanor bútore añára ki gorí óre de asé, ítarare añára hoikká hál gorí fari. Añárar hál China. Añárar hál Racia. Añára Raciare keéngorí tíya gorai fari. Ehón ar ikkáre no tuair. Añára ki boitta Chainare tíya gorai fari. Bidu no mare de hé zaga yían. Chainare keéngorí añára bon gorí farim. Chainare keéngorí añára mojbur gorí farim. Añára haré dórile Chaina mojbur óibo. Añára hon sorkaroré dórile, hon komitiré dórile, hon komitiye Chainare mojbur gorí faribó. Íba hon nuwa? Híba hon manúic? Híba yé añáráre keéngorí mojburot mazé aníyoré añáráre eçé bidu no mare fán keéngorí gorí faribó hoódde cis íba. Tóile añára basibar ekkán hál Chaina, Racia. Tattúi bidu no marai fara, no maribólla torika banai, no maribólla tattúi mojbur ówa foribó, itattúi mojbur ówa foribó torika no maribólla. Hoikká goillé añára duní zonoré mojbur gorí fariyum de, ehón hál héçe nái, ehón hál eçé. Age lóti yó hál eçé. Lekin añára duniyaibi sistem loiyóre ekkán age zaiyóre foóñiccí, lekin héçe no foóñsite itarar hál iín añára keéngorí ósi rakíyum hoódde, Chaina bidu no mare fán, Racia bidu no mare fán, añára keéngorí ósi rakíyum hoódde cis yíanoré, ítararé keéngorí mojbur banaiyum hoódde cis yíanoré gom goríyoré, añáráttu Noóile añárar fítino, 70 bosór aiyóre dorozat mazé añsár hái, fítino añáráttu de asé fasá zulaf hái fán goríyoré, Security Council ottú lami zagói foribó. Ham goróinna bicí ham no. Ítalla beggún báiyainde kucíc goró, Allar modot toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nize fúno, ar zonoré share gorí fúnai do. Yíane bicí behétor.